Urang ko banyak gilo dek pitih ko, ah. Ado lah kawan den, ado lah nyo, ka nyo lah ceknyo urang. Tukang lobi lo, kanai lobi ka mamuahan itu. Nyo jak den sukses, inyo se ndak sukses dah. Beko tanang modal, beko dapek bintang limo, ndak bintang lapan, ceknyo kan. Awak narimo pitih se sahari 1 juta lai, ceknyo. Lai kan mungkin dah. Carito ambuih-ambuih tu nyo, awak se karajo siang malam tunggang-tunggek jungkir baliak kan. Hasil pas-pasan sajo. Malah ado hasil ko tanpa usaho kareh dek ang. Kalau musim paujan ko mah, ha, ati-ati lah, manjadi panyakik dek kada, dek tukak, dek panu, dek kurok, baa lagi indak, kalua lambok, bapasuan jo pakai kan. Tu kata-kata karampang kada. Lah kata-kata kan, digawek je tambah manjadi barang ko maruyak lah deknyo. Nyo ndak usah digawek, dibian se. Ko cegak sorang se, ka mano problem sakik aja. Pada suatu ketika kan, orang tua saya bertanya sama saya kan, "Hen, bawalah minantu ke rumah lagi, Hen," katonyo kan. Bingung juga saya mau jawab apa kan. Siapa pula yang mau saya bawa ke rumah? Ah, nyo diko dah, Hen, ah. Kalau awak basaba mah dah, Hen, ah, nyo jodoh tu basobok se mah. Picayo se lah gitu. Ah, udah berapa lama ini? Udah belangau kayak gini se, ha. Sabar juga dah kamu lagi. Umur dah bertambah pula kan, rambut dah semakin rontok. Ah, terus tulang ini dah semakin rapuh kan, badan dah makin lemah. Memang banyak cewek tu yang niat sama saya kan. Tapi kan kita harus milih-milih juga. Kan ka dipakai lama kan, nggak mungkin kita sembarang pilih kan. Iyo, kalau milih-milih tu biaso, nah, problem sakik aja gitu kan. Tapi lamo-lamo bana milih dah, Hen, jo kato ni, ayo sampai bilo dah, Hen, kamu itu gitu. Sama si Mar kan makan sate di simpang Pasar Taranak. Ya agak lain gacar-gacar gimana kuahnya kan. Ha. Ni kok kenapa bon paluah tukang panjek bonnya ni Mar, kata Ides kan. Tapi karena cangap Ides makan aja. Eh, nak tahunya tu lah. Langsung dipiuhnya lanciritnya rasanya langsung mencuru cok air aja.